В эфире Радио России «Дагестан». Ххирасса лакрал миллат, МахӀачкъаллив ФМ туршлиххва 8-ххва, Дарбантрив туршлий 4-ва унчӀва, Хасавюртрив туршава 11-тӀай зуну салам рашал. Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациял программа дачинну дурну бура на, Оксана Султанова, режиссёрнал пультрал чӀявур Светлана Сейдхусейнова. Цал кутӀану миу бумунния. Дагъусттан Республикал бакӀчи Сергей Меликалу 29 бусса СКР-данул аьраллий кьукьрал командующий генерал-лейтенант Владимир Макеевалул тапшур дунни паччахьалугърал лишанну аьраллий къуллугъ буллайлив тӀусса росгвардейцунал кул патиртта. Ларгсса шинал Дагъусттаннал хъуруннай дартӀун дур 195 тонна къарпузул бакӀла хъиял. Дунияллул хаварду. Уттивайннай ва цайминнай гьарта-гьарцӀану бусса. Дагъусттан Республикал бакӀчи Сергей Меликалу кайру шиннаралу тӀайла дурккунни регионналул цӀуцӀи кӀанттурну хъанахъисса масаларду гьаз буллалисса анавар хъиннарайсса совещание. Микку республикалул цалчинма вице-премьер Руслан Алиевлул чӀурчӀав дунни 2022-ку шинал «Местные инициативы», яъни кӀанттул кӀанттурдайсса сиптар дутӀисса цӀанилусса проектрайн бувну ялун личин дуршив 120 майра хьхьичӀунсса проектру. Му проект шуруй дуссар 2019-ку шинай шиннай ва му проектрайн бувну дуллалисса хъатри вацӀулаган дуллалиссар жамаатий инфраструктуралул объектру. Муниципалитетрдал чулухасса аьрзарду чӀяв хъанахъаврин бувну ва шинал проектранса бюджет хъун дурссар. БяхӀсчаллай гьуртту хьун аьрзарду булун бур 146 проектрдал 42 муниципал сакиншиннардаясса. Ххув хьуминнал ккаланналув дур зувилли арула муниципал сакиншиннардаясса 120 майра проектру. Ми проектрущаллу дангу ита даркьуссар май 150 миллион къуруш арцул. Дагъусттаннал школардай капитальный ремонтру даврил хӀакъиравсса ихтилат бунни Дагъусттан Республикалул илмулул ва кӀулшив дулаврил министр Ягья Бучаевлул. Мунал чӀурчӀав дунни цаппарасса школардай давуртту чӀивисса бущилийнай душиври ва микку зузисса зузал трак тавакъуй бунни анавар дуккан дан. 84 муниципал сакиншиннардай объектру хӀадурну дур 57 бияннинсса процентрдал. Мигу хӀисав хъанай бур 41 школа. 146 школардай давуртту дурну дур так 100 процентрал, 86 школалий турча 101-сса процентрдал. Сергей Меликовлул бигар бивхьунни школардай ремонтру даврил давуртту хьхьичӀуннай дан ва чӀурчӀав дунни хьхьичӀунлив чуми ва махъун дагьни муниципалитетрукка ккан дуллан тӀишиври. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул ва 19 бусса СКР-данул аьраллий кьукьрал командующий генерал-лейтенант Владимир Макеевлул тапшур дунни паччахьалугърал лишанну аьраллий къуллугъ буллайлив тӀусса росгвардейцунал кул патирттан. Мероприятиялув гьуртту хьунни Росгвардиялул территориальный управлениялул начальник полковник Александр Орехов, МахӀачкъалал Росгвардиялул 19 шаврил командир генерал-майор Дмитрий Чистяков, регионналул мюххчаншиврул советрал секретарь МяхӀяммад Бачилов ва аьраллий къуллугъчитал. БавтӀминнал 1 дакъикъалийсса пахъ багьаву дунни. Зул гъанчув жул ватанчувтал бакъассагу, шикку бавтӀминнащал аьрхӀал цимиргу аьраллий масаларду биттур бувсса инсанталли. Гьарнан дуявай бивхьун ва къумашиву чил дакъар, увкунни Сергей Меликовлул. ЛивтӀуминнал нитти буттал ваща хъанни Мужествалул орденну дуллунни. Му бакъассагу ливтӀуминнащал зий бивкӀсса аьраллий къуллугъчитурал тапшур бунни миннан крапӀрал беретру. ЦӀусса лакрал районналийсса Чаравиял шяравасса Иса Буттаев Аьрасад Федерациялул Президентнал хӀукмулин бувну лайкь хьунни «За заслуги перед Отечеством» тӀисса кӀилчинму степеньналул медалланул. Буттаев хъанахъиссар Сириянавусса ва Украинавусса хасса аьраллий операциярдал гьуртту чину. Динин мунал лавсуссар орден Украинавусса зяхӀматсса талатаврив гьуртту хьунутӀил. КӀицӀ банну Буттаев крапӀрал беретрал заллу хъанахъишив. Аьраллий ххирил флотрал кьини зувилли 1 июльдани Каспийскалий ялапар хъанахъиминнаща ва шагьрулул хъамаллураща бухъянтӀиссар ххал дан Каспийскаллал флотилиялул аьраллий къуллугъчитурал хӀадур дурсса жамирдал парад. Мероприятиялув гьуртту хьунтӀиссар 100 жамирду, катерду, техника, авиация, артиллериялул ярагъ. Байрамналул ахирдани тамашачитуранкка ккан данниссар Кьиблалул аьраллий округрал къавтӀаврил ва балердал ансамбльданул концерт. Каспийскалийсса капремонтрал планналун бухлахисса къатрау дайдирхьунни ремонтрал давуртту. Хасну ремонтру дантӀийбур 14-бур дайсса къатраву. Шиккува бусан Каспийск хъанахъиссар капремонтрансса арцу датӀавриву цая лахьхьичӀунбур муниципалитетну му харжлугърах шинай-шинайн бакьинбуллалисса къатрал ккалгу хъун хъанахъиссар. Дагъусттаннай шанна шинал мутталий бантӀийбур 159 ясли-багъру. Ми ясли-багъру баврийну хъинну къунмасса кумак хъанахъиссар Нитти-буттан, хасну 49-бусса кулпатирттан цивппа даврий буккун 99 ясли-багъирдавун булун. Дагъусттаннайн бувкӀунни «Дороги славы. Наша история» тӀисса суккушиннарал автопробеграв гьуртту хъанахъимий. Цувиллиххивай инсаннай сакинхьусса жагьилтурал делегация Ростоврай бувкӀуссар МахӀачкъалалийна. МахӀачкъалалив ми гьуна бавкьунни республикалул личӀи-личӀисса ведомствардал вакилтурал ва волонтёртурал. Хъамал бивунни Ленинский паркравусса гӀяралий тархъан бувул гьайкӀаллану чӀан ва микку тӀутӀивгу дирхьуну гьуртту хьунни митинграй. Му проект тӀайла дуккаврил мурадну хъанахъиссар жагьилтал бутталкӀану ххиран тарбия баву ва ГӀярасатнал ва цаймигу билаятирттал инсантурал дянивсса душшиврийсса арарду цӀакьдаву. Му проектрайн бувну 2017-кку шинай-шиннай автопробегру тӀайла дурккуссар 14 ГӀярасатнал регионнай, Беларусьнал мукьва регионнай, Армениянаву, Грузиянаву, Польшанаву, Словакиянаву, Венгриянаву ва Сербиянаву. Ларгсса шинал Дагъусттаннал хъуруннай дартӀундур 290 тонна къарпузул бакӀлахъиялул. Ва шинал къарпуз пастаннал бакӀлахъиялул дуллундур сайки 9000 дахъул гектар аршарал. Миннувагу 60 процент аршарал Нугъайнал, Къизлярдал ва Бабаюртуллал районнай. 1 гектар аршарай датӀайссадур 60 тонна къарпузул. Ца къарпузул дянивсса кӀушив гьисав хъанайдур 10-12 килограмма. Кукъ къарпузру 20 килограммрайн бияннийсса гума буру. Ахънийсса дугьултрал бусаврин бувну гьашину къарпузрал багьри гьисав хъанайбур ларгсса шиналнияр хъинну лагьсса. ЦӀусалакрал районнал бакчий МухӀаммадхӀажи Айдиевлул сипталин бувну МахӀачкъалалив тӀайла дуккантӀиссар Украинавусса спецоперациялул ливтӀусса гӀяралий къуллукъчийтурал кулпатирттан кумагрансса дакцӀимилул концерт. Концертрал сакин шинначийталну бур ЦӀусалакрал культуралул управлениял художественный самодеятельнострал коллектив. Мероприятиялул программалун бухлайбур балерду, къавтӀавуртту интермедиярду. Концертрав гьуртту хьунтӀиссар Дагъусттаннал эстрадалул артисталгу. Концертрай хьусса арцу тӀайла дуккантӀиссар Дагъусттан Республикалул бакчий Сергей Меликовлул сипталин бувну сакин бувсса «Мы вместе» тӀисса фондрал счётрайн. ЦӀусалакрал районналул ванияр хьхьичӀ му фондравун бивчуссар 1 миллион къуруш арцу. Концерт тӀайла дуккантӀиссар июльданул 22-нний сят 10-нний дачӀинний МахӀачкъалалив ГӀуруснал театрданул хъунмур заллану. Ккуллал районналийсса Хъусращал шяраву июльданул 19-нний яний гьунттий тӀайла дуккантӀиссар ризкьичийтурал кьини. Му кьинилун хас бувну тӀайла буккантӀиссар личӀи-личӀисса бясчаллу, тӀахъашивуртту ва Дагъусттаннал эстрадалул артисттурал концерт. Цума-цагу инсаннаща бикъантӀиссар зунма бигьалаган бялахълан ссавнил чӀаххурайсса Хъусращал шяравун бучӀа. Жу бусарду цӀусса хабарду.